Ti Masakbayan. Di napalabas, idi nagranada na Rosa kan Nana Lina iti tiyendaan, saan anasaya at ti panagsarsarita ni Nana Rosa. Ngem natanang latamat ti panagsasao ni Nana Lina, iti sabali a bangir. Pinasyar ni Mark ni Cynthia. Kat idi nakita ni Oscar tinaragsak a panagsarsarita dagiti dua. Nakarik na iti imon. Kat idi nakapanaw ni Mark, nakaisawang ni Oscar iti madi, banag ang nakasaktan tirik na ni Cynthia. Iti panagkita manan da Nana Lina ken Nana Rosa iti sango ti Maysa Arimetan Center. Nakaisawang manan ni Nana Rosa iti madi, kat sinungbatan met ti kabsat na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana pauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka nga adda iti walang amabisbisinan, ken awan umno akawismaw. Nasakit ka di tinakamaw, adi da inted ken katibalay. Rumbeng kuma ang naggudwan ta, binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ti pangsapulam iti tawid maw. Imbag ata pinidot da kapay dagiti dadakkel ko. Kasanaw no di da kan pinidot. Ay, kwa. Sige, ditakan. Adda pa'y papanak. Ay, no kayat maw. Sa pulam, dagiti pudno at dadakkel maw, tadamagam no apay abinaybay anda ka. Saan kumati dadakkel kaw, tiing ka pang sapulan, iti tawid maw. Inruar mo ti impaw iti anak ta. Ang maapay anak kami suot ka. Ay, kasanaw ka nagsabat kami ka ni Rosa. Imbaga nakit din abinukudak ka no to'y balay. Anya nga iti imbagam? Masurunak. Imbagak asapulan na tipudno adadakkel na, taiso ti pagdawatan na ititawid na. Kahit anya nga iti kunana. Sana na simbong bat. Dinardaras na ti imadayaw idi imbagak ti kasjay. Sardengan na kasiguro itan, nun makaamiris Kinasyan dagiti dadakkel ko, o iso at tinagibid Ito, agbiraw kitawid na. Syakit din ti kagura na. Adala nga rudan intedakin kwa na talon na. Imbis nga agyaman, saan tanatang sitpailaan? Bro, adda ka diguram ken ni Cynthia. Awan mat bro, apay anadamag mo? Kaslang amin saan anaing kalintegan. Aga po ta kaing ingas na tinanggulib kan ka babae. Kat kaguram matan. Apay nga isakit mo ni Cynthia? Saan aga po ta isakit ko. Tingamin mapaspasamak. Kat mangipakita asaan kapailaang anak ka move on. Nasakta na kiti usto pare. Dakkel tinadispal ko akwartak. Ay na bro, ti kwarta kat masarakan. Ngem timang pasakit iti tao nga awan basol na. Saan samat nga umno? Ika gumakalipatan ti amin. Ang amjak maikari, bro. Ininot, bro. Tulungam tabagim. Ngem no agari ti pungtot di ta kaunggam. Ad-adda asaan amapunas day taagura di ta kaunggam. Lenny, agriing kan. Mapantan iji pagadalan. Amang ano maladaw ka? Nasakit ti ulok, yaya. Malaminak pa'y. Ay, aguray man, tadapadapan ka. Ay, nagbara ka. Masabol nga ipan ka iti doktor. Kabutang ko ti injection, yaya. Diyak kaya ti doktor. Sanda ka nga injeksyonan. Agas laang ti itadda. Diyak kayat, yaya. Impanak iti ni Uncle iti hospital, kat nagsakit ti injection. Numapanta adagos, awan ti injection. Ngam no itantan mo ti ipapan mo iti doktor, adda injection. Mabuti nga yaya, jak kayat. Kasano no kumaro tarikrik na mapantantat no daras ka ama imbagan. Ibagak iti doktor, adi naka-injeksyonan. Hello. Anya ka dito bagam? Adak dito opisina. Ada kami iti clinic, sir. Inyag ko dito ni Lenny.
Awan paggatang ko iti agas, kan pagbayad ko iti doktor. Apay, anya ti inaramid mo iti awawir mo? Sa anak a virus, tapno pagsakitak ni Lenny, sir. Umay kayo, tabayadan nyo ti doctor's fee. Kan gatangan tayo pa'y dagiti agas na. Napan ka dita nga awang kwartam? Iyuray ko kadipay asumangpot kayo, sakbay nga ipan ko iti doktor ti ubing. Kasano no kumaro ti rikrik naan na. O sige, kasaritak ti sekretarya, ta isupay ti makamu ti opisina. Anya tinapasamag, bro. Apay nga agdardaras ka. Imawag ni Cynthia, bro. Impan na ka no ti ubing ijay klinik. Anya tinapasamag kan kwa na. Diyak mo, no anya ti naramid na iti awawir na. Saan abasol ni Cynthia no nagsakit ti ubing? Malaksid, nun na disgrasya na. Sana bale, binaga akong ti sekretarya. Da kayo pala ti makamu dito eh. Wan bro, awan pagdanagam. Himbaglangan taam mo tiyaya na tinararamid na. Imbagman, takinayat mo nga inyang nakaniyayam iti doktor. Kunana ngamin, ako maro ka no, dahito sakit ko, ano sa anak nga agpakita iti doktor ita. Sigud nga nakabutang mo ti doktor. Gapo ko ni Yaya, nagturudak nga imay agpa-check up, Uncle. Anya ti mariknam? Nasakit ti ulok, kan malaminak pay. Ipagnanang ngamin ti kurikor. O sige, gatangat nagiti in reseta ti doktor nga agas mo, wan? Agore kami kan ni Yaya ditoy, Uncle. Sige, itulod kayo di balay. Kalpasan na magatang ko ti agas mo. Sige nga rod, Uncle. Ngamin, kaya't kunti agidda. Pumanaw ka kadimanin, Uncle. Agsublak iti opisina. Adar aramiden mi jay. Cynthia, di mo baybay ang ti ubing? Di kay agdanag, sir. Pag tumarak iti husto nga oras, kan paginanaet tapno daras maimbagan. Agyaman nak, taimpan mo iti doktor. Madanagan nak ngamin idi nagbara, sir. Ilugan ko adagos iti taxi, kat impang kon adagos iti doktor. Apa man na malpas mo iti importante nga aramiden mi, agawid ak adagos. Sige, sir. Pakanak pa'y ni Lenny, barang kayat ng timangan. Di na pa'y ngamin kayat timangan itay. Okay, inakon. Adda ka mo ten, bro. Nan ano ti ka nakam? Ay, agurigor. Mataranta ni Cynthia amang ipan ito, doktor. Imbag taam muna panunutan ti pagsayaatan ti ubing. Nudad dumaket, iuray dapay kan ka. Dahita nga ro tinadlaw ko. Amo nang aramatan ti utak na. Pagkakitaan, analaing ayaya dayjay. Saan ka de? Amang ano na iranalaang. Kita pa iti sumaro no adda na saya at amaramidan na. Nangatumat unay ti standard mo, bro. Nakaaramid lang arudan iti nasayaat. Ay, ungayam, bro. Umayak man kid di ijay balayo inton malam. Ay ka, saan pa lang? Ada ngamin masakit nga iwan na. Ay, ungaya man ya. Sige, sana balay. Maawatak. Ellen, awan ka din na ibagbagakan ka ni Cynthia no saan naakagura ni Oscar? Naibaga na asuplado ka no, sir. Naibagam ka di tinapalabas na. Ti panangloko ti babae kan kwa na. Wan, sir. Panagkuna kat naawatan na ti sitwasyon ni Sir Oscar. Panagkitak mo't kitdikin ni Cynthia kat man nakaawat. Nasingpet ni Cynthia, sir. Ngam numapaungat mo. Ay, sana paabak. Kasta ka di. Ay, isugayam. Nga idida mo. Kat nasungbatan na ni Oscar abos na. Naibaga na asaan ka no anasaya at ipanagsasauna. Iso aday jay, nasungbatan na, sir. Sabagay, adamot kid di kalintigan ni Cynthia. Sir, panggapyo ka di nga arman ni Cynthia? Napintas ni Cynthia. Kayat ko nga aramatan, tapno makamove on ni Oscar. Kidawa ka, asaan mo nga ibagbagakan ni Cynthia? Mabalik? Basta awan dakas ang mapasamak itigayim ko, sir. Kumustan tirik nam, Lenny?
Mayatan yaya. Agpaiso ti ko nam nga awan injection. Ti injection, nasakit, ngam apagapaman. Ti sakit, no saan ama injeksyonan, adda pa'y matay. Iso asan arumbang akabutang ti injection. Nasakit mat ngamin, yaya. Ngam nasaksakit, no kumaro ti rikrik naam, saan ka di? Sapay ko mata sa anak ko nga agsakit. Amin tayo, saan tayo akayat ti agsakit? Iso aliklikan tayo dagiti banag, apakaalaan iti sakit. Anya nga iti rumbang nga aramidan, yaya. Mangan ka dagiti nasusustansya at araon. Saan kat at chichirya? Awan tinasaya at nga itdan ti chichirya ken junk foods. Anya nga tadi ko na ni Sir Mark nga aramatan na ni Cynthia. Tapno ag-move on ni Sir Oscar. Ibagak nga takin ni Cynthia, wano saan? Mariribukan ak. Anya nga tati aramidak. Diyak kayat amay sagmak tigayim ko. Ngam nagkariak matkin ni Sir Mark, asaan ko nga ibagbaga ti plano na. Ay, anya nga taya. Talaga mariribukan ha. Hello, gayam. Nakaawag ka mat. Damagag laang no niya ti imbaga ni Sir Mark kan ka, idi na pandita. Nakiis-istorya laeng mat maipapan iji Pilipinas. No anya dagiti napintas abuya, ken mayat apagpasyaran. Awan ka di tinadakdakamat na may papankin ni Sir Oscar. Awan mat gayam. Apay ka di? Ako nadamag ko laan gayam. Aganad ka kadagiti lalaki Ha? Anya ti kayat mo asawan? Awan matkit di gayam. Ti ko na, aganad ka. Apay nga aganadak? Adda ka di dakas sa mapasamak? Kayat ko laan nga awan ti dakas ama pasamak kan ka, gayam. Agyaman ak nga rudno kasta, gayam. Kaya't mo ka di pa iti agbyag, wanaw sa anan. Nya, sino matitawa dinan kayat ti agbyag, Apay nga rod nga imbaga ti doktor nga isardeng mo ti uminaw, nga iminom kalata. Patsim to matibagbaga tayo doktor. Jay mula, no sana masibugan, matay. Kasta mait bakait. No sana ka masibugan di tiara, matayak Apay nga taanay pas ngay kaapilo supaw. Danam ti may sibug iti mula, saan ket nga arak, lukaw. Apay ti arak. San ka di kasla danom? San kasla bato ti arak ka? No kayat mo ti tumangan iti barsaga. Sige, ituloy mo ti uminom iti arak. Gado na. Kakaisuna na mas ti arak. Ngam awan ti pampabasulam no kumaro ti marikrik nam. Bahaw? Kanayon lang arudan ti angkit mo. Di ka pa'y lamadidigra. Hello, anak. Kumusta ka dita? Nasaya atak mo dito'y nanang. Kumusta kayo ngay dita? Ay na, kimaraw ti angkit ni tatang mau. Ngam di namat isardeng ti panaginom na. Ay, unay kat ni tatangan aya. Bagbagaan nyo nanang. Amang ano dakdakas ti mapasamak kan kuana. Kanayon ko abagbagaan ngam awam mo dengdenggen na. Kasano no kumaro ti angkit na. Day tangarod ti pagdandanagak. Kanayon nga aguyag. Di yun ikikan iti gatang na iti arak, nanang. Mapanmat umutang iti tiyangge. Syakmat ti singirin ti aglaklakaw. Ibagayo iti aglaklako, asaan da pautangan iti arak. Ibagayo asaan nyo abayadan ti utangan na, tapno didan ikan. Bala, bay amtay so ti aramidag anak kao. Naimbaganan ti sakit mo? Owen, uncle. Gapo da ito'y kaniyaya. Nagsingpat ni Yaya, uncle. Inasikaso na kaanalain. Owen, uncle. Uncle, kaya't kung agbalin nga ante ni Yaya.
Anyat kahit mo asawan? Saan mo kati maawatan, Uncle? Uncle, tiawag ko kan ka. Oh, auntie ko mamot tiawag ko kan ni Yaya. Saan, Ayaya? Uwan, Uncle. Kaya't ko ngagbalin nga auntie ni Yaya. Anyat kahit mo asawan? Saan mo kadi maawatan, Uncle? Uncle, tiawag ko kan ka. Oh, di auntie ko mama tiyawag ko kan ni Yaya. Awagam latay ti auntie, no kayat na nga awagam iti auntie. Di kayat ko, kat agnanayon nga auntie. Uncle, saanan apumanaw diti balay? Mabalin ayamat nga agyan ditoy. Numalpas ti kontrata na katagawi din. Mabalin na lata mo ti agsubli no kayat na. Saan mo apagawidan nun, Uncle? Di ko makontrata, pirmaan na. Kat dito'y agnanayonan nga agyan dito'y balay. Antik nga rod. Imbag ta nakaturok pa iti ubing. Apay, anya tin sursurum kan kwa na. Apay atila malawlawat na. Malawlawat? No isuti ng ibaga? Apay asaan nga isuti pagdamagan nyo, sir? Saan kat asyak? Di na mo asawan ti kasjay no awan ng isuro. Iso ko matinagdamagan nyo, no asino tinangisuro iti imbaga na, sir. Imposible ang maibaga ti ubing day dyan awan mang isuro. Apay nga ron asyak ti pagdamagan nyo, sir. Kasano no isuro ti maestrana ti kunam nga imbaga na, no anyaman day ta? Damagak to. Maamuak to no insurom. Terminitin ka. Karkaritan kamot, sir. Si sasaganak ama terminate no dabasol ko. Ngam no awan, anyamot ti dusam. Anya? Pati siya, adda pa yan, dusa na? Marmarwam kayo nga minan nga agsasaulatan iti kayatyo nga ibaga, sir. Tao ak, sa anak a robot. Addamot puso ken riknak, akasmot laeng kada kayo. Imbag ta nakariing kan Lenny. Adaman damagag kan ka. Anya ka diti imbagam kanya uncle mo, tamasuron kanyak. May papan iti anya, Yaya. Di namot imbaga. Kunana, nga ada ka no imbagam kan kuana. Ngam apay asyak ti kasurun na. Ay, ang mga no dya imbagak, akayat ka nga agbalin nga antik, Yaya. Anya? Kasano ko mga agbalinak nga antim? Saan ka di ano agasawa kayo? Kat antim at tiawag ko kan ka, Yaya. Saan nga min abasta maaramid dayta, Lenny? Di mo ka di kayat nga awagan ka inti auntie, Yaya. Ay, saan nga iti kasta balasang ko? Di mo pa'y ngamin maawatan, taubing kapay. Bro, bigbigat ngam nakarupangat ka. Agpaiso tay kunak agul digger dagiti mamirmiraot. Apay ana ibagam agul digger da. Nisinsya ka diti dakdakamata. Ada insuro na kanila ini. Amok ate kwartak ti makagapo. Iso nga insuro na dayjay iti ubing. Kasano ko mga insuro na ako na? Basta masurunak. Ay na, no saan la kumakasapulan nila ini ti aya. Terminitek tawanan bain. Masiguradom ka di nga insuro na iti ubing. Kasano nga ron nga amo ti ubing ti ibagana no awan ti nang isuro. Padahasang pa'y adamagan ti ubing. Tapno maamuam ti pudno. Jak pagtaktakanan iti oras dagita nga awan kas eskan na banag. Ellen, damagam man kan ni Cynthia noon niya ti insursuro na kan nila ini. Taapay ang masuron unay ni Oscar. May papanitian niya dayjay, sir. Jak nga rod maawatan. Kasuron launay tigayam ko. Padasak man adamagan, sir. Inton day of me, tagkita kami. Mas dawak ngamin. Si Mang pati di opisina ang nakarupangat. Nula ka no saan akasapulan ni Lenny Tiyaya. Materminate ka no tigayam mo. Anya? Kasta kadagsan ti basol tigayam ko? Materminate? Isungarod akayat ko amaamuan.
Ta imposible nga isuro na ti ubing iti saan anasayaat. Kidawom man kin ni Sir Oscar nga inton bigat ti day off ni Cynthia, sir. Taagsarak kami. Anya ka di timbaga ni Sir Oscar nga insurom iti ubing. Ta makapungtot ka no. Ay, talaga nga dakurkurang day nga Oscar. Imbaga ka no ti ubing kan kuana, akayat nak ngagbalin nga antina. Ita, atapon nakit din nga insurok ti ubing? Anya? Imbaga ti ubing daytakan ko, ana? Noon niya nga tamot tinaknakan ni Lenny taapay ang naibagana ti kasjay. Kaawatan na, akayat nakangagbalin akamong ti pamilyada. Ay na, no kasjay lang ti ugali ti lalaki, uray baknang, saan ko nga arapaapan nga agbalin akatakunay-nay ko iti biyag. Ay na, friend, saan ka numot asigod akas dyan ni Sir Oscar? Kasano, nagnanayon akas dyan na. Syakit din ti agsagrap. Guwapo bastos, makapasuron. Guwapong medyo bastos nga ron. Guwapong bastos, saan medyo? Ay, gayan. Mabalin ka din nga umayak pa lang iti quarters yun. Agbiro ka klangan iti sabali nga employer ko. Apay day tabag, yaya. Insaganak daytoy, ta adabasit papanak. Ay, wan gayam. Sikat imang kita nga awan inalak ha. Wan no tinakaw ko dito'y balayo. Panawan na ka di, yaya. Yaya, please, di na ko mapampanawan. San abali, tawan pa'y mo't klase yo, ta weekends. Kan agsasaro no ti holiday. Nga ma, apay nga inalam dagiti badom nga, yaya. Kabailan ni uncle mo ti mangala iti sabali ayayam. Diyak kaya ti sabali ayaya. Lading itak, Lenny. Ngamdakas ngamin ti panagkit-kita ni uncle mo kanya. Anya ka di ti panagkita na ka, yaya. Rupat kwarta. Ngam sa anak nga agala iti kwarta no saan ko ang nagbanugan. Dayta ti ibagam ka ni uncle mo. Yaya, please, saan ka apo manaw? Mabalin nagsubli akto. Ngam iti may sa kondisyon. No agpakumbabalakit din ni uncle mo. Anyat na pasamak. Apay ngagsangsangit ka. Awanan kinasingpot ayayak, uncle. Imbagam ka na arupot kwarta. Iswapim manaw. Napanan na. Pinanawan na kalatan? Imbilin nak iti katulong kan driver, uncle. Ngam niyaya ti kayat ko. Apay ngamin nga imbagam arupat kwarta. Diyak kayat ti insuro na kan ka. Sana nasayaat. Awan matmadi nga insusuro na kanyak, uncle. Diyan baga na kayat nang agbalin nga antim. Diyak kayat na jay. Saan naman nga imbaga dayjay, uncle? Saan na nga amo? Akas jay ti imbagakan ka. Anya? Di na amo na dyan nga imbagam? Api nga dabag mo, gayam. Makidagusak pa'y man dito'y gayam. Nasingpot samot ti boss mo. Dinakmat siguro papanawan. Api nga inaramid mo dayto eh. Pagarupon ngamin day nga Oscar, abilbilinat ni Lenny, tapno mairano dak iti kwartana. Amo na kadi apin manaw kay Jabalayda. Saan gayam? Jepay lang ang ubing tinagpakadaa. Kasano daytan, gayam. Awanan trabaho. Padasat tek patulong ka ni Sir Mark. Tulungan nak amang birok iti sabali nga employer ko. Ay, anya dayto yan, gayam. Diyak ni namnama akas to'y ti pagbanagam dito'y Hong Kong. Awan basol mo gayam. Day di adakurkurang na nga Oscar ti akin basol. Pagatapan nakit din iti saan ko nga inaramid. Inta ko man iti ospital. Marigatan ako nga umangas. Uray ka na yon tayo amapan iti ospital. No di mo matsardengan ti uminom iti arak. Awan papanam, no di iti ospatay. Ay, di ka man mangiruruman.
Anya nga ospatay. Ay, saan ka nga iruruman? Sika, di mang iruruman iti bagay. May parit lang arudan, aramidang pailaang. Ay, iban na ko na Sana kon nga uminom. Agbalbal, wakaw. Apay, so ka diday ta nga imbagam. Awan ti arak kay hospital. Uwan, bakit? Mapantaan. Marigatan na kon nga umangas. Inak na rudan mang kita itilugan. Ipan ka ospital, gamday ka kuman uminaw iti arak. Ni Rosa, mati masabat ko. Makisarita nga taon, no? Nasakit tinakam na iti imbagak idikan kwa na. Saan ko apagtimkan, no? Saan nga isaw ti umuna makisarita? Manang, papanaam, agturong kan samot, ijay paradaan ti tricycle. Ay, ading ko. Inakmang kita iti pangiluganak kan ni Manong Mau. Agan ano ni Manong? Kimaro man ang tiangkit na, gapo iti laing na nga uminom iti arak. Ay, kasta ka di Manang. Malaing kan ijay ayan ni Manong, ta siya akong timapan mangayab iti tricycle. Ay, agyaman na kaading ko. Urayan milat tangarudan, ijabatog ti balay ti tricycle. Un Manang, aglugan to iti tricycle amapan ijay balayo. Apayan nagbiit ka. Ayan nga iti tricycle. Ay, hani ka no Rosa, timapan mangala iti tricycle. Umaydan to ditaw eh. Mga nukong kuna na lang, mate. Nagtalag ka mo iti tinay tao. Rumbang nga ikan ti tao iti panagtalag, no makitam ang nagbalew. Tapno agtultuloy nga agbalbalew. Daya mo't pa nagbaliw dahi tao. Makita no asino ka na kayo ti pudno nga agbalew. Makitak matkit na pudno mat iti imbagana. Umay ka mga nanlay Masadutak amangan. Taawan ni Yaya, Cynthia, Uncle. Imbaga na ka di ti papanan na. Saan? Di na kano kayo ti ugalim. Nalaing ka kano nga agatap. Nagturod api manaw. Papanan na nga ta. Dakos ka di ti imbagakan ka, Uncle. Apoy-apoy na basol mo ni Yaya nga iso tinang ibaga. Ang pudno ka di nga awan insursuro na. Nga ibagam kanyak day jay. Awan mo't imbagbaga na, Uncle. Kaya't kung amin asaanan na pumanaw dito ay ni Yaya. Ngam, si kamot ti makagapon o apay-apim manaw. Ay, saan ko api napanaw? Iso, ti mismo api manaw. Ngam ko nana, adi na ka no maanusan, tanalaing ka nga agatap. Day ti makagapon no apay-apim manaw, Uncle. Diyos kiday dya, babae. Inikan naklakat nga rod iti parikot. Saan anaganay gay ti ubing gapo iti kaawan na? Apay nga itapay nga awan da dya, babae. Apay nga asap-sapulan mo tandag iti matak. Ay. Diyos kiday tuyin, arik na. Ayan mon, Cynthia. Ellen, kaslan nakitak ni Cynthia nga agturong iti quarters yu. Hustuak ka di. Saan ka kadi nga agungat no pinadagos ko, sir? Pinadagos? Ne, apay. Pimanaw ka di, je balay ni Oscar? Di na ka numaanusan ti kinasuplado. Ken kinalaing ni Sir Oscar nga agatap, sir. Lukas ta, awanan ti Yaya ni Lenny. Anya pa'y nga no di kasta, sir. Kaya't ni Cynthia ti agbirok iti sabali nga employer na. Dakas nga ron lukas ta. Kasanok amaaramat iti planok ako nak. Kasano? Kan anya ti plano, sir? Rumbang ka di nga ibagakan ka. Ngam, pimanaw matan ni Cynthia iti balay ni Oscar. Kuna ni Cynthia, guwapo ka no abastos ni Sir Oscar. Idanon ko nga takan ni Oscar di kaadda ni Cynthia dito eh. Kasano nga ta?
Kasano, anya ti planom, sir? Rumbang ka di nga ibagakan ka. Nga, pimanaw mo ni Cynthia iti balay ni Oscar. Kuna ni Cynthia, gwapo ka no abastos ni Sir Oscar. Idanon ko nga takan ni Oscar ti kaadda ni Cynthia ditoy. Oh, kasano nga ta? Anya ko mga minti plano yo, sir. Sekreto ta adwa daytoy. No adda na pud no nga agayat kan ni Oscar. Masiguradok ang makamove on. Saanan na napudot ti panagulo na. Asino kumati agayat kan kuana no kas jaymat, sir? Plano nga ron nga aramatan ni Cynthia. Ngamin, kaing ingas ti sigud akayan ayat ni Oscar. Imposible ang mapasamak dayta, sir. Kagura ni Cynthia ti ugali ni Sir Oscar. Ugali na laang ti kagura na. Nataar ni Oscar, saan ka di? Iti day taarigat mo. Uray ka lang naka-oxygen. Malagip mo ka di pa iti arak. Sikamat ti mga ipalpalagip. Sapay ko matalikli ka munti arak. Tapno saan ka amay dalit. Naira nala daytoy. Awan to daytoy. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Naira na. No agawid ta kat uminom ka pa'y, saan kan ngayag dito'y ospital no ag sungyap ka manan. Bantayan naklatan. Amagsatan iti angas. Anya pa'y ngay no di kasta. Isumat ti kayat mau. Nagulpit kan ngayon mo kasta ti aramidam. Saan ka di asikamat laang tinangulpet di tabagaym? Amom lang arudan amay parit ti arak. Uminom ka pa'y laang. Sana panangulpit day. Panangaasi ko na ma. Agas iti bandog ti arak. Ay, kastam lang arudan. Ikalintag ang pa'y laang ti salbag na tanga arak. Naiday kamot akas kanyak, Uncle? Apay? Adala, malagip ko maipapan iti trabaho. Jack, nalidayak. Tamailiwak ka ni Yaya Cynthia. Lipatan mo ni Cynthia. Di na kan kayat iso api manaw. Saan man, Uncle? Nasingpot kanyak ni Yaya Cynthia. Apay-api na basol mo, ititi na inaramid, Uncle. Impagarop ko ngamin no insuro na timbagam kanyak. Kaya't ko ngamin nga agbaling nga antik. Iso nga imbagakan ka, tikas jay, Uncle. Idi pinagungtak gapo itimbagam. Imbaga nakadikan ka? Dinamag na. No anya ti imbagak. Taapay nga inawagam ka no iti rupat kwarta, Uncle. Ada ka di pa imbaga na? Saan ka no anala ka ama pasamak ti kayat ko, Uncle? Imposible ka no. Nukas na. Sana po no ti atap ko nga insuro na ka. Naliday ka matita, bro. At ka di parikot. Ay, kanayon na naliday ti ka anak. Manipod awanan ti yaya na. Ay, kaasimat ti ka anakam no kasta. Uli lang rudan. Naipaidam pa'y kankwa na ti kakaiso na aragsak na. Tinasing patayaya na. At apay nga tamaalak ayaya akas ka ni Cynthia. Jakmat ngamin amuno ayan nan. Bro, kayat mo ka di abirukan. Kasla mabainak gapo iti imbagbagakan kwa na. Inosentimat gayam. Bro, di ka di mga ramid iti addang tapno masarakam? Tsaka mo. Addan samot pa nagbabawi ni Oscar kadag iti imbagbagana kontra kan ni Cynthia. Pagkunaan nyo, sir. Nadlaw ko analiday. Kan maasi iti kaanakan na, takanayon analiday. Imbagayo ka di nga adda diti tigayem ko, sir. Saan pa'y? Barang agbaliw ti panunot na, katsapulan na ni Cynthia. Sapulan na nga ta. Agasam ta imbaga na arupat kwarta ni Cynthia. Nalabos nga agsasausap. Ay, mas daawak man iti dayjay agayem ko. Dakal tinagbaliwan na, manipod linukod. Nga madimot nga ibalas kin ni Juan tinaramid ni Jose, sir. Ay, nakulaapan lang ti panunot ti gayem ko.
Saan nyo kumapay nga bagbagang nga adda dito ni Cynthia, sir? Kaya't mo ka di nga intagpasyar? Jak kayat, Uncle. Niyaya Cynthia ti kayat ko. Apay asa pulam kat pimanaw nga rodan. Kanayon nak nga isuro. Nadasaan ko nga amo iji pagadalan. Ita, awanin ti mangisuro kanya. Di mo ka di kayat nga intamangan iti restaurant? Saan, Uncle? Saan nakamabisin? Anya nga iti aramidak. Tapno agsubli ti ganay kay mo. Awan, Uncle. Kailiw ko lang amin ni Yaya. Kaya't ka makasarita, Cynthia. Papanawon na ka dito'y balayo, sir. Saan ko nga aramiden dayta, tamay saak mo ta Pinoy. Agyaman nak, sir. Anya ka dito'y pagsaritaan ta ako nayo, sir. Amom ka di, amanipod imay ka ditoy. Nadlaw ko, akanayon ang maikulkulang ni Oscar. Amang ano kaya't na ti mangalay ti sabali ayaya, sir. Naku na kanon ni Lenny, adi na kayat ti asino man ayaya. Sika kano ti sapsapulan na. Ay, kaasim at jay ubing. Kasday mat ngamin ti ugali ni Sir Oscar. Awan pa'y inagumak akwarta, asaan ko ang nagbanugan. Nagmadi ti ugali na. Saan asigod akas dyan ni Oscar? Nang rugi, idi nagigidan tinaliday apasamak itibiyag na. Kas ko maitian niya, sir. Diyay pa nang luko kan kwa na ti kayan ayat na. Kan tipan naka-aksidente, dagiti dadakkal ni Lenny. Anya ka di pa ti amom ang naglabasan ni Sir Oscar. Grabe tinapasamak kan ni Sir Oscar. Iso ang nagbali na kasjay. Anya tinapasamak gayam. Ison tinagbalin nga ama ni Lenny. Nabangkrap ti negosyo na gapo iti babae. Kumusta nga taitan ni Lenny? Kuna ni Sir Mark, akanayon kano analiday. Saanon anaganay gay. Kaasimat nga rod ti ubing. Uray ni Sir Mark, maasyan unay kadagiti agangkul. Ngamawan ti maaramidan ta. Nalpasa kun apimanaw iji balayda. Bro, numakitam ni Cynthia, kaya't mo kadipay nga alaan kasyayan ni Lenny. Una, agpakumbabakan ko na. Manipod pimanaw iti balay, naliday kamin ka ni Lenny. Sabalin samot daytan, bro. Sa balay talagan. Saan mo ka din nakapungtot ni Cynthia? Saanin? Naka-amerisak nga wan basol na. Nasayaat no kasta, bro. Nakamove on kamot langan. Ti parekot no sa dino ti ayan na ita. Aqua, bro. Aday jay balay. Ah. Nagkamang iti quarters da Ellen agayim na. Agpaiso ka di? Wen. Ala, umay ka ijay balay. Taing kasukunan. Itatadatan dito'y balay. Nangagmaw ti imbilin ti doktor. Ay, awan malagip ko nga imbaga ti doktor. Basta ko na, tumarek ka na dagiti agas. Dajay lang mo ti malagip ka. Ay, di ka manan agpamarangawan ng ngagmaw. Ammom ti maiparait. Ngam no di ka pa'y ladumngag. Tay kunakaon. Saan kan nga isublay iji ospital? Tila malablabid mo, mate. Ay agpaiso ti bagbagak. Sayang laeng ti agas no uminom ka manen iti arak. Pamigsak nga rod ti ara. Ay saan na pamigsa? Iso ti mangidalit ken ka. Pangasim, Cynthia. Agawid tayong kumanin di balay. Nakakaasin ni Lenny. Di pa yan mangmangan. Di na ka din pagatapan ag gold digger, sir. Saanin? Dumawatak iti pamakawan, gapo iti kinasabrak ko. Urag pa rin tumangak. Tapno lang mamati ka nga agbabawi ak iti inaramid ko. Saan, sir? Saan yung aramidan dayta? Di pa nagpakumbabayo?
kat umanayan kanya. Agyaman ak. Maragsakan laki din ni Lenny, numakita na ka. Mailiwak matan ka ni Lenny. Nasingpat nga ubing. Iso kay kayat na ka, tanasingpat ka. Ulit ti dumawat iti pamakawan. Naimbag man ta nakaumay ka dito'y balay. Nakaamirisak iti imbaga ni Manang Manong. Dumawatak iti dispensar. Adda nga minalimod asakit tinakam ko. Aya. Wen Manong, day tatipod no. Ay, agyaman na kading ko. Naibagakla ang tikas jay tapno makaamiris ka. Gapo iti dayjay nga imbaga, Manang, nakariingak iti pan nakailibay ko. Agpayso ti imbagam, nga anya ko matinagbanagak no awan dagiti nang tagtagibi kanyak. Lakay, nakaamiris ni Rosa ket nagbalew. Sika nga'y, nakaamiris ka kadimat tan. Agbaliw ka kadimat ket saan kan nga uminom iti arak. Sige. Ika gumaak. No nakaamiris ni Rosa. Apay kumangay, ajak mo't maaramid. Ay, saus nagsaya atad lakay no agbaliw ka. Pagsaya atam mo't laang. Lenny, ayan mo. Umay ka dito'y salas. Nakaigdaang, Uncle. Diyak kaya ti Romuald. Makaturturog ang. Ada surprise akin ka. Inton bigatan, Uncle. Ha? Nga uri ibagak, nga adda niyaya Cynthia? Ha? Anya ti ko na, Uncle. Ada ni Yaya. Wen, umay ka dito'y. Adda, kunak lang roden. Umaya ko, Uncle. O sige, darasem, umay kan. Yaya, anda ka. Napnapanam ka di. Arakupin ka man. Nagirot mo't day tanga arako pa. Balasang ko. Uncle, agyaman ak ata na sarakam ni Yaya. I love you, Uncle. Agyaman na, tanagsubling ti gaganay gayam, Lenny. Dakol nga minti maitultulong kanyak ni Yaya, Uncle. Dito'y balay, kan iji pagadalan. Agpaiso ti kinunam. Iso ti silaw ta. Naragsak ti pagtangan ta, no adda ni Cynthia. Ha? Nalidayak iti pimanaw, Uncle. Ora siya. Nalidim ti lubong ko, idipip manaw ka, Cynthia. Kunakun kat nga oray si kakat nagliday, Uncle. Yaya, arakupon ka man pa. Agpakpakaasiyak, Cynthia. Anya ka diday jay, sir? Nalidom ti lubong may kanilay ni no aman ka. Numabalin ko ma, kasi kati agbalin asilaw mi. Kasano ko mati pa nagbalin ko asilaw yo? Ti imbaga ni Lenny, ngagbalin ka kumaapod no nga antina. Sir, husto ka di timang mangag ko kada kayo? Wan, katkidawak adinak kumanawagan iti sir. Oscar ko namlatan. Imposible da ito ay. Pangasim, di mo ko maipaidan ti panagbalin mo asilaw mi kanileni. Please. Ikanak pa iti panawan ko ngagpanunot, sir. Adda amin kan kaapanawan, Cynthia. Nagpintas dito'y aparke, auntie. Manipod ita, santan nga agliday. Taaddan ton silaw ta iti pagtaangan tayo. Agyaman na kada kayo adwa, auntie, uncle. Ala, into nagkalaysa kami kanyantim. Si Kati Flower Girl. Naragsakak, Oscar. Kunak no agnanayon ka asuplado. Si Kati nagbalin asilaw ko. Ana magbaliw kanya. Linipat kong tinapalabas. Kat si Kati bilang ko. Anang silaw itinalidem alubong ko. Aramidak mati amin. Tapno agnanayon asyak ti silaw yo. Iti pagtaengan tayo kada Lenny.
Ditan papagayam, tinagkibusan, ti seryetayo ita alawas anapaulwan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.